Sutan Sirajudin Bagindo, masuak apak-apak urang. Baapo kini dek kami? Ateh namo korongnyo kampuang. Iya. Tacengang kami matiah. Ha, garang tajadi tu, Mak, kalau basaru korong jo kampuang. Yo. Kadang ketek tuo mudo. Iya. Saluruahnyo isi korong Kampuang Tangah, Kampuang Taruah. Iya. Ha, tajadi tu rumah nangko. Itu kecek tadi, janyo Pulau Mudo, ah. Iya. Sabanyak undang Pulau Mudo ko tadi, artinyo kok dibaco bawa bakia, bamulo basudah. Yang di awal tadi tantang maninjau kalam manigi. Iya. Tantang undang saruan ko, iyo lah bamulo. Iya. Iyo lah bamulo. Cuma jadi kini ko masalah pertanyaan dari Pulau Mudo, apo garangan tajadi? Awal lah dia. Dia lah dah. Ndak. Awalnyo lah. Iya. Awalnyo lekek. Iya. Lekek. Iyo, agak dareh, guys. Iya. Jadi dengar. Yo, ko sasiak ko tunjuakan dia, jo. Jadi lekek. Iyo. Mulai lekek di sini ni. Ya, Pulau Mudo. Iyo. Pulau Mudo nan imbau mah. Iyo, deh. Tapi sungguah Pulau Mudo nan imbau surang, sipaik sagalo korong di kampuang, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Yo. Wali korong di rantang ka Pulau Mudo. Yo. Kalau ndak salah ambo manembak, tembak anak balamu, pandang turun tadi. Kami. Yo. Ya, karano tantang lapang kau ninjau, kalau kau di sini, alah, tujuannyo. Iyo. Kini ka Pulau Mudo, kadang tacangang. Iyo. Tarhadap pengolahan kayak ini. Lampu meja malah kabak. Tolongan kabang kami. Iyo. Ado ko namaik nan tak tarujuah. Pai janda urang. Iyo. Jadilah pemalu. Bapak Mudo. Iyo. Ditapuakan kapalo satu, diangkek tangan, dijawab sambah, sambah. Iyo. Dek kami silang sabanta tantang itu. Tantang tarati lai deh. Lai ka samo-samo ka tatapi. Yo. Tapi tantang nan di tangan. Mintak ditiadokan lai kami. Disabuik jo nan bawa nan batua. Mulai sudah. Cuman sabalun kandak korong nan bagiah, ndak sabangka baduluan. Iyo. Ha, kandak sabangka mah. Lah tumbuah sadang nangko. Baduduak bakuak tagak, baduo kadang ketek tuo jo mudo. Seperti kayo, ha, Ril. Kok tasabuik namo dek ambo sorang, mungkin kandak lah bagiah pintak ambo tu. Tapi tasabuik korong lah kampuang. Dari niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang, nan bundo mata. Bunyi banyak tadi. Dek ambo ko mancuang dak sabutuih, ko nan ambo ko kami, terserah ka nan dia. Sampai bawah, ko pemuda tantang parundiangan ambo tadi. Ya. Datuak, ha? Datuak nan tu. Jadi, sungguah pun Datuak nan tu, nan kadang. Ya. Sudah bana, ya, sepakat tantang rundiangan pertama. Iya. Karena istilahnya lah pun tiga bulan di sini. Jadi, lah, Iya. Nah, terus sampai lah. Kan sudah tak tahu. Iya. Tantang bana, sudah tak tahu. Tantang sambah. Iya.